Þá er komið að öðrum gesti. Það hann Ásgeir Páll sem óperusöngvari. Hann líka plötusnúður, elskhugi, faðir. Ég gæti haldið lengi áfram, hann útvarpsmaður, hann DJ. En fremst af öllu, og hann sem skiptir mestu máli, þetta góður vinur minn og frábær náungi. Skulum gefa honum gott klapp. Ásgeir Páll! Þetta sennilega það rómantískasta sem þú að heyra hér í kvöldsamt sem áttur. Já, og ég ætla að fá að bara að tilenga laginu minni heitti elskuðu konu fyrir ekki þessi að gera grína þér, ástu mín, þú liggur bara svo vel við höggi. Hljóma eins og ykkur ofbeldismaður. nei, þetta bara, þú veist, hún svo frábær að hún veit að þetta svo langt frá sannleikanum að það hálfa væri miklu meir en hellingur. Og mamma, þú átt smá í þessu líka, svona pínu. Og þið hína stelpur þið í afganginn. Gjörðu svo vel, þetta kannski ástin. Sjáum við hvað þetta gerir fyrir hann? Til þín
endast alla tíð mínar.